Uhamba uyaphi? Kwenzeke ntoni na apha? Hayi kabekele bheki phantsi. Yintoni ingazokuhlalisa? Iyaba yintoni ngoku, Thixo wam? Kanti uzukwazi uhlala apha mna kutsotsi omgulukudu oseketrongweni. Yewethu, wenze ntoni ngoku, sigebenga? Kutheni le nto ncedikwa ngabantwana bam ngoku? Utheni? Ndilele apha, ndilele, ndiphupha kamnandi, ndilele, ndizilelele mna. Uyafika apho uphethe ibhoso elingaka elikhulu. Hayi bo! Ndalijonga elibhoso, ndaqonda ndizozilwela. Xa ndisithi wakhupha isibhamu, unesibhamu, efika nofika senesibhamu, uyogqiba ufuna ndimthengele icuba. Isibhamu! Kucela khumla ngoku ndikufonelayo. Ndisithi ndicela undithengele. Ubusigebenga ngoku li? Yakhumla ndikufonela sindithengele tena. Bucwana ndifuna i-time mna. Ebesithi mandikufonele yena. Hayi, undiqhela kakubi, sigebenga. Ndikhombe ngesibhamu. Kham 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 kham, uyandiphambanisa. Sigebenga! Mama. Hayi, khawuzaphi, zaphi, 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 zaphi. Kutheni undiqhela kakubi ngoku? Yintoni uyenzileyo kutatakho? Thetha mani, kangoku wenze nto ntoni? Tata, kandenze nto. Imipu endlini am imela. Hayi, hayi ke ngeyokuqala leyo bane ngumpumama. Khawundikhombe ngompu wena. Khange ngwenje. Khawundikhombe ngemela. Theni ungenantloni nje? Theni ungenantloni, sigebenga? Uzenzenza ngathi unembeko ngoku yena. Hayi, uyafokofa wena endlini am, uyafokofa endlini am. Yindoda yam le and ayizotshintshwa nini apha kule ndlu. Ibingudani ngokunguwe. Uyafika ke wena ke, ufika nemiphu apha nemele, kodwa uphuma etrongweni uzawubuyela imiphu engekho semthethweni apha nemele. Undikhomba ngesibhamu, uthi ndikuthengele icuba. Hey. Xa sendiyazilwela ubiza ootshomi zakhe, kwazi iitshomi zakhe eziyi-11 zinemuphu zoyi-11. He he, hayi sisimanga. Abayi-four bakhupha imela, abayi-7 bandikhuphele imiphu. Ndithe nqaphe bi-R50, zangoku ndifuna i-R50, zayithini? Bendikhonjwe ngemiphu eyi-11 kule ndlu. Mamela ke. Iyi-1. Ndifuna ukuxela le nto, yabona le ithi mna ilala apha, iphuza apha, I know. ityapha. I know. Ayizolawulwa nguwe ke apha endlini am. Okay. And le nto andinika yona imandi, awuzondinika wena. Into ezawuyenza, uzawuthi vamusha apha endlini am, umke. Yena akazohamba, uzokuhlala nam because ngowam, uthandwa ndim, ukhethwe ndim. Andizova ngani ke mna ke apha. Mama. Tata. Mama. Ngicela uzithoba kuwe. Ngicela uxolo. Tata. Ngicela uxolo. Andikuva, sondela kum. Ngicela uxolo, tata. Sondela kum yeza uthetha, ucela uxolo. Ngicela uxolo, Uthini? tata. Ngayo yonke into endiyenzileyo kuwe, tata. Bengicela uxolo, tata. Uyabona baby. Ingasoze ibe njalo komama loo nto. Bengicela uxolo, tata. Uyabona baby, olubona olu xolo olu. Bengicela uxolo. Ngolwangoku mna ndimfuna out endlini am. Sokafa mani, phuma, phuma, hamba, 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 hamba. So ndenza nari ngoku. Utata sengicele uxolo. Hamba, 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 hamba. Sumbamba, sumbamba, hamba, hamba. Okay, Fuck off, it's fuck off, fine, it's fuck off. fine, ma'am. Hamba, hamba. Okay, mama. Shirha, sizophathwa ngabantwana ngoku endlini am. Qhela amasimba. Ngicela uxolo. Shucela uxolo ngoku, ulicela ngoku nje kuba lapha phambi kwam ngingafuni ndimgxothe. Andizuyimela. Okokuqala ndigezelwa ngunyana wakho, nokuqala ndihlala kufika isigebenga ngokwesinuka amakhwapha, esinuka umlomo. Ngicela uxolo ngathi utya abantu. Baby. Andizuyimela le nto. Baby, andizokohlelwa ngabantwana mna nawe. Andizuyimela. Ngelaa xesha besidibana bebengekho. Andizoyimela, ungaske kumke bona qha apha endlini, finish and klaar. And le nto simane sibasizela, simane sibayeka, mabahambe ngoku. Andizoyimela le mna, ndifuna ukonwaba endlini am. Ndifuna umajistring mna apha endlini am, nawe sileqane apha kube mandi. Tawuleqela njani ukho imiphu eyi-11? Ah, le nto nditshoyo, mabathi fuck off, mabahambe, mabatsamaye, mabavamushe endlini am. Funa uphola mna endlini am, funa i-peace of mind, funa ukuyenza uleg upon leg endlini am. Nawe sithandwa sam, oyini mntu wam, oyini tshangisa wam omhle, iza sithandwa sam, ndihake obethuni asoxatyaniswa ngabantwana apha. Yintoni ngoku, baby? Yintoni? Hayi mntu wam, kwenzeka ntoni? Mandi, right. Hayi, barayithi kaloku. Yintoni ngoku, sithando sam? Yintoni, Tshangisa? Hayi, yintoni ngathi une-nightmares ngoku? Yomntana, kuthiwa wawisa ukutya ngapha etrongweni, wona wachitha ukutya phantsi amabanja wakhe awakhe. Because kaloku le distraction eyenzekayo, the distraction is alapha. Yho, ndiyayithanda i-English yakho. And hayi, ndiyandadala ubonile. Yho, ne-English Enye ithi gqi, ithi gqi phethe iphiphi. Ndigqibelele nditshaya iphiphi. Izolo ebusuku. Ya, mntanam. Ndilamba iphiphi ma. Wayithatha. Hayi, ithi ngiyogqibela. Ibetha ngeqhaga. Ndimamela ke yini. Ake ndikuthanda, mntakwethu, xa ubethe i-English, ubethe i-English. Hayi, ligongo njengexhosa. Loo Ite kani worry uni. Kani worry me. Yes, mntakwethu. Ithi nasikani. Well, you can give me the people want tobacco. You know about tobacco, kauze nale people. Hayi, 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 hayi. Mntakwethu. Ndicinga wena manje. Yhu, ndiqolume jonga. Yes. Yho, hayi, hayi, hayi. Hayi, sikekela. Hayi, sikekela. Hayi, sikekela, papa. Hayi, manje na. Yabo, bayangxola mani abantwana, yazi ndiyarekhoda apha. Rekhotheni abantwana. Yadika kanjani abantwana? Everything is under control. Kwela khanda nalapha. Akho futhi, akho sokolo. Hayi, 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 nangxola mani. Tata wam uyarekhoda apha. Yintoni nangxola into ebhadlileyo? Chi. Hey, hawu, uyayithanda le fowuni mama. Hawu, wasabela nosabela. Ngiyama. Ngoba lo mtata wethu lo mhlawumbe uzabonisana phaa kutata noba lo uthi ngohamba ufuna uswe. Hayi, sa, hayi, sa. Uzawuthini ngamama laa mntu? Noba utheni. Uyarepa norep unabo. Thina sike nathetha yolwatha apha benu. Ukwama apha qha. Gele laba, ge. Yho, awubuyile usigebenga wona, kuzawuba mdaka isali. And kuzokumanyelwa kuye apha, le ntwana iyangcungcutheka. I-artist yokubhanxa, into engasoze iphumelele, iyamhlala apha le nto nale nto yakho. Umthengela ikhompyutha, into engazange wayenza kuthi. Qha, ubhanxa be-artist. Hayi! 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 Amakho kwethini? Fundi, caba. Ndimfundile kum. Aba bantu abadala. Utata wakho nomamakho. Ndim umntu omdala walapha endlini, uzothini wena, kwenzeka ntoni? Ndithe uphi umamakho notata akho? He mama, yezintoni ezi? He mama, mama, Hayi! khawuzobona.